Yacharankichu manachu kay Challapalca sankay wasipi kunanja inteligencia artificial nisqawaña kay lliw llank'aqkunaq llank'ashanku. Imaynataq kay inteligencia artificial nisqa kay Challapalca sankay wasipi puririshan? Kunan yacharisunchis. Kay Challapalca sankay wasin tarikun kay Tacna huch'uy suyupi. Yacharankichu nishu chiri chiripuni huk pachapipis tiyawaq hinaraqmi kay nishutapuni anchatapuni chiri. Ichaqa kaypin kashanku suwakuna, nishu suwakunapuni chay mancharikuy mana rikuy atiy suwakuna chaypi kanku. Ichaqa mana suwakunallachu imaymana huchapakuqkuna. Chaytaq qanpis chaypi tiyamushawaq. Ichaqa wayqiykuna panaykuna astawan yachananchis kay inteligencia artificial nisqamanta imaynatataq kay sankay wasipi llank'ashanku. Niwanchis 138 cámara de videovigilancia nisqawansi llank'anku. Chaywansi kunan runaq uyantaqa allinllataña qhawarunku. Runataqa sinqantaraqmi allinta qhawarunku, siminta ñawintaraq. Chaywanmi allinta llank'ashanku. Chaymanta niwallanchistaq rayos X nisqawanpis nishutapuni llank'ashanku. Imatapas apayunku chaypis ña tarirukun usqhaylla. Chaymanta wayqipanaykuna niwanchis Interpol nisqawan llank'akullanta. Imatachus tarirunku chayqa Interpol nisqallamaña aparachinkullapan. Chaynatan kunan kay Perú suyunchispi kay hatun sankay wasi Challapalca sutiyuq llank'ashan. Imaniwaq wawqiy panayqa? Allinchu manachu? Yachanaykin kaytawan kay Perú suyunchispi qullqinta aska askatapuni kay Challapalca nisqaman churayunku kay inteligencia artificial nisqawan nisqata llank'achinanku. Yacharankichu manachu? Mana yacharanki chayqa qillqarikamuy mana yachasqaykita. Sichus astawan yachayta munanki chaypas qillqarikamuy. Tupananchiskama.